lunangi ni diaka. Ngishdi diaka omono Joana mwana Congo diantotela. Iluvene kiambote kwa yeno aonso no wana Congo. Konso diuna una yomenga makongo baboke lovo wana Congo. Konso kuna luina, kuna vata dia Afrika, kuna Europa, kuna Amerika. Konso kuna luina, avo menga makongo luina mau. Luboke lovo mwana Congo. Iluvene kiambote diaka, ngishdi diaka. Muna kikongo kieto, tuina vovela diaka, tuishdi diaka, tuina vovele la diaka. Muna ndinge twa kikongo, tuvovanga kaka muna ndinge twa kikongo. Omona vongishdi, muna social media, ndinga kikongo kaka nkuizanga kiao. Unamvovelanga lumbukie. Avo kikongo ngita kuiza kiao. Isavo komono ngina kuiza longa endinga kikongo. Omono kinlongiko. Kinlongiko. Kansi ngina kuiza tuavovanga endinga kikongo. Ngina vovampe lumbukie. Unampe ya vova. Aya yanchika mna social media mna ndinga kikongo. Ya yanchikilo vovavo. Ketumoni ngensoniko. Kana kutwe kikongo kuzeki otoma vovako. Vovanga kaka. Vovanga kaka. Avo una vova. Longo kolongo ka. Savu ndinga kikongo. Ndingeto. Konsondi una yomenga makongo. Olenda longo kikongo. Olenda vovampe kikongo. Kana kutukuze vovako kansi. Olenda ampo longo ka. Yuna kikilu tuijidi kuiza ngampe. Yaluvane ngolo. Yaluvana kikilu ensatu. Unamona kadimbe. Avo elile kwa kio solele longo ka. Endi ngampe. Avo solele longo kendinga. Ofeti kalampe yensatu zozo. Ensatu yoyo. Ya longo kela endinga. Yuna kadilu na mona kadiye kikongo kieto wa uti na vove kikongo. Savo ya luvana kikilu ensatu yoyo. Ya longo kele kikongo ensatu yoyo ya vova kikilu endinge. Ensatu. Luna mona mbe. Nsatu za ndinge to kikongo. Nsatu za kongo dieto. Kuna tuina. Savo konso kuna luina. Ekikongo kieto. Ekikongo. Munamenga mena. Munamenga. Kesavoko. Wavo kikongo. Ukongo. Munambanza kako kalanga. Konso kuna luina. Avo menga makongo luina mau. Savo lua Congo. Congo diantotela. Ikongo diojo kakatupuiza hakia ulumbukie. Omono Joana. Ngira kuiza iluvene kiambote kikilolo toma kalanga muna lumbukia unu konsondi unota le video ame ivene kikilo kiambote matondo ntondele kikilo mudiambo ngi unavana unota le video ame matondo kikilo bake video kaya video yai uzeyembe kume kaya video yai pashivo endinge twa kikongo kienda vala munantiza onso no. O wantu onso no wantu antiza onso no. Bawa. Bazaya. Bamonavo. Endinge twa kikongo. Kinavana. Oye tombe tuinavo vampe. Endinge twa kikongo. Pashivo. Babakampe nsatu. O wantu ankaka. Munavova. Endinge to ya kikongo. Ngishide unu. Ngishidi. Yavova mudia luzitu. luzitu. E on vovo wa luzitu. Vovo moshi. Savoye twa Congo. Twa kolela. Ketwa wanga kimakianka kako. Avoko zitisa ngudi zako. Zitisa mpangi zako. Zitisa kulu zako. Zitisa wantu. Zitisa kaka zako. Luzitu. Tufeti kalanga yo luzitu. Oyeto twakolela yo luzitu. O luzitu savo
avo luzitu na luau si wazaya una ovovela yo wantu. Pasi o wantu kebe na lu owana kebe na yo luzitu ko, savo keba ze faso ya vovela yo yambuta ko. Ankaka bena moke na yo mbuta kasi bena vova on mvovo mia kondwa luzitu. O bena finga. Tumonanga kikilumu na social media savo atoko ndumbaleleza yingi keba ze moke nako. Avo wele muna social media savo omona kaka avo osonekene mafingu kaka kesoneka mafingu savo kebena yo luzitu ko. Imudiambu tunavovela kikilo luzitu tukala yo luzitu. Oyeto twa sansilwa yo luzitu. Twa lenvoka mpe. Lenvoka. Muna tempu ya ina zankulu zeto. Owana keba lenvoka nga ko keba wanga ko. Tekwa ba tekwanga nga shkravu. Tekwa ba tekwanga. Mudiambu vo muna tempu eto. Savo omwana ofeti kala yo luzitu ofeti zitisa. Akuluzaku, angudi, amasemaku, ofeti lenvoka mpe, ukala wa lenvoka. Bavovanga vo, avo ombuta unavova, omwana kete, ofeti kango noa, kalendi vovako. Yuna yakala. Kansi. Oya wambuta kikilu bavovavo, omwana kete mpe, kalendi takwande ngoma, ombuta mpe, olenda kina kwanti. Imvovo myomyo, tufeti banzanga, tufeti gindulanga. Yinga, omwana kete ofeti ziti sanga, ombuta. Omwana kete ofeti kala yoluzitu. Omwana kete ofeti lenvoka. Okala wa lenvoka. Kansi, ankuluzetu ba vovele mpevo. Omwana kete lenda ta. Engoma, kanshi ombuta mpe, olenda kina. Ambuta aba vovavo. Ombuta vo unavana omwana kete kalendi vovako. Yakala munantangwa kinzonzi. Muna kinzonzi avombuta unavana omwana kete kalendi vova kinzonzi ko. Avo wantu basompele muna lufwa avo benato mambu maonso no benata. Avo kinzonzi kitewa vo savo avombuta unavana omwana kete ofeti kango noa kalendi vovako. O mambu makultura makise mia kultura mia kinkuluzeto yuna mekwendelanga. Mudiambu vo o mambu makinkuluzeto mambu makinzonzi. Muna mambu makinzonzi omwana kete kalendi vovako avo ombuta unavana. Yuna bavovelanga vo omwana ombuta avo unavova omwana kete kalendi vovako. Muna ntangu zoyo ya masemeto bakalanga vo avo sedia kongudiaku unakuvovesa ongeye kulendi vovako ofeti kango noa. Maonso no kanavo maludi kanake maludi ko kana kanake mambote ko ongeye mwana ofeti guakaka kulendi vana mputu iluko. Yuna twa sansilwa. Lenvoka. Avo otuminu kulendi vovakovo kivangako. Ofeti tambudila. Ofeti tambudila maonso no ngeyo mwana kete ofeti tambudila maonso no. Avo vovelevo kivangako savo ba vovelevo onjo mwana kalemvukako.
kenayo luzituko yuna twasansilwa luzitu lemvuka kansi luzitu yuna kikitukuendela kiao luzitu una twasansilwa yuna kikilutukuendelanga ketulendi vilaka na mambo mankaka ketulendi vilaka na koma kultura etu oluzitu lolo twasansilwa ketulendi pyo vilaka nako tufeti diati langa muna luzitu lwetu mana twalongoka mahonso no maluzitu ketulendi myo vilaka nako tufeti kalampe twalemvuka kansi mvovelevo kansi enza ke inadiaka nga etempu yoyo ya kulu zetu ko lumbukie enza kina soba lumbukie enza kina soba lumbukie omambu mena soba munanze yahi bena soba owau unatuita vovelavo oyeto twabaka kala ekimpuanza kyokyo twabaka savo omambu mpe masoba omambu mena soba mpe owau owana kete balenda vova mpe ke wau kaka pasipo akuluzeto bavova mpe vo omwana kete olenda ta engoma ombutampe unakina savo mama mambu tulenda banza nga kikilu tulenda tulanga munangindu zetu ekuma bavovela wo omwana kete olenda tengoma ombutampe olenda kina avo tuvovelo mambu makinzonzi makultura yinga ambuta bafetimyo vange kinzonzi kiwana keteko kansi avo tuvovelo mambu mapolitika ke ina wana kete vombutako muna politika omwana kete olenda vova ombutampe olenda vova muna politika omwana kete olenda tengoma ombutampe olenda kina savo ke savo ko wau ambutanka kabenavo mudiambu vuyau ku gouverne besalanga oyau kikongo betoma vovanga wantu a Kongo savo yeshpiye ngindu zozo kaka benaza uvo owana kete bafeti lemvokela ambuta ombuta vovovele kima savo mwana kete ofeti tambudila ofeti vanga maonso no manaka vovele avo omwana kete kavangi dimoko siwa wavo onjo yo mwana kalemvukako kenayo luzituko owo tufeti sobanga engindu zetu tufeti sobanga kikilo engindu zetu pasivo enza yayi twine nza ina soba lumbukie omambo mena soba mnanza yayi lumbukie omambo mena soba enza yayi muna politika idiati langa muna politika ke inakwandiyo yombuta yonlekeko muna politika ntu betalanga akuluzetu bavova omwana kete olenda tengoma ombuta unakina imama bavova imudiambuvo twinavova kaka kwa yenu aindende savo tuvovelevo tukalayo luzitu uluzitu lolo twasansilwa iluzitu lolo kikilo tukala lwau kansi okalayo luzitu kekivovele kovo kulendi vovako avo mwenu mambu kulendi vovako kala walemvuka kashike kivovele kovo maonso no manabe kutuma maonso no manabe kuvovesa kanavo kemiamboteko onge yofeti lemvuka ofeti myosala tukala yengangu onzambi katuvano ntu twa wantu bantu
bantu munantu onzambi katuvana ontuo onzambi katuvana twatoma banzanga twatoma gindulango mambu twavangango mambu kikilumena vo ontueto lufeti vanga vo ontu wakala kikilu wa muntu kisavoko tufeti tukalanganga wanakete avo bavena avo unadila odidi difo mwana onzalangi naza wangina bavene kake ntulu hini kaka uyangalele kwako omono bavene kale ntulu savo omono yinga mbanishi kwame ndidi kwa mekala savo uyangalele kwako mna ntulu yoyo kaka bavene ipolitika yoyo yitanata enchi yayi owantu bevanga ngepolitika ngangumpe bena ke badindako bazeye kwa uvo onjoyu avo invene edimpa wawu savo giangalala muna dimpe dio invene wawu giangalala sikavila kana kwandi mambu mamaonso no mambi mana yavanga vila kana kwanike vila kana mudiambuvo invene dimpa kadia invene dimpa tukala ingangu kisavoko bavene dimpo wawu emvumya onso no nzala walekanga owawu bavene dimpa ungeyo mwene dimpa uyangalele mbakide dimpa savo onjo yumvene dimpo wawu omono siyavanga vo kakala kakova na fulu mpashivo ovo kamvene dimpo wawu mbajimpe dimpa kekumvana kuze okovo onjo yu uvene dimpo wawu pashivo wavilakanavo nzala wakele yawu imujambo voka vene edimpa tufeti gindulango mambu eyaya imama makaka ngishidivova sa